Peresitedi ni nodra vosa kei Latela Gomea. Na kena veiliutaki vakacakacaka kei na board. Dua tuitui na wasawasa keda se kila na noda veimataka. Na noda veimataka sa lesu oti na Kalou. Keda noda itavi ga da vakarautaki keda ena siga tarava. Mai dabe toka ni qo, au sega ni kila na noqu veisiga ni mataka. Sega ni kila na noqu mai ke. Au vakavinavinaka vakalevu. Taini tavi mo mai qarava, mo mai kidavaki kemudou, mo mai tatau, mo mai taraci kemudou tale ga. Duidui na vuvale da mai kina, duidui na yasana e Viti. Ia nomudou lako mai nikua, dou sa matataka tu na 14 na yasana. Duidui na vanua ni dui tu mai kina. Duidui na bula ni lako curuma mai. Vaka au sa tukuna oti, noda veisiga yadua keda sega ni kila. Noda siga sa cabe ena siga nikua. Veisiga ni mataka sa na raici kemudou tu na rairai ni Viti. So vei ira na sega ni kilai ira, o ira na kilai kemudou. Gone ni vei, turaga ni vei, marama ni vei. Baleta na cava? Oti kemudou sa koto tiko na yaca i Viti. Sa tukuna vei kemudou. Me kilai levu i vuravura. Vuniniu, oti kena ka mai valeti Viti. Kemudou italanoa, ivola sa tiko volai ena siga nikua. Veivanua dou na lako kina, veitavi dou na ivakatavataki kemudou kina, dou kila tiko. E 800 na udolu na lewe ni tamata e Viti. Vakayagataka sara vakavinaka na taledi sa solia vei kemudou. Sa tu vei kemudou na taledi, sa tu tiko na dau ni veivakatavulici, sa tuberi kemudou, sa vakarorogo vei kemudou, sa vakasalataki kemudou. Ilakolako, veitalai, e rua ga na ka bibi e kilai kina. Vakarorogo ga, talairawarawa. Kevaka o sa rawata ya, o vuravura sa na waraki kemudou. Kevaka sa rawata e lewe vica sara liu, cava dou sega ni rawata kina? Sa caka isausau ena tuakamudou sa liu. Ratou na timi turaga, tale ga na timi ni marama. Sa cava dou rawata kemudou? Sa vakalului tu. Ratou ni dou ni na gole, ni na lai raici, ni na lai kauta lesu mai, dou tani tale na roka. Roka na solia vei keimami na marau, solia vei keimami na vakacegu. Vata keimami vakanuinui tiko vei kemudou. Na neimami itokoni sa tiko vei iratou na dauveivakatavulici. Keimami sa nuitaki iratou me ratou na tuberi kemudou. Ia kemudou, nomudou itavi ga mo cicataka. Mo dou vakarorogo, mo talairawarawa, mo dou qito, mo dou lai vakayagataka na taledi dou sa vakarautaki mai kina na dou marama. Dou veimataka sa tekivu nikua. Vata na siga ni mataka kei na veisiga ka tu mai kina. Mai vakadeitaki kemudou tiko na siga nikua. Tani na nodatou veirai, kei tale ga ni lakolako ni mai tatau. Na siga levu nikua. Vaka vakaraitaka na turaga na matanivanua levu. Mai tatau i ke na matai ni timi me gole i Rio. Tale ga matai ni timi na mai tatau. Rau gole ni, rau gole ni lako. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Mister John, na veiliutaki vinaka ena rakavi, keimami sa marau na lewe i Viti ni keimami rogoca tiko na veiliutaki vinaka ni sa vakayacora vaka vei kemudou na dauveituberi. Dou sa vakayacora, sa keimami marau, keimami vakacegu tiko. Ia, kemudou na turaga, na cauravou, kemudou na goneyalewa, gole na qaqa, ni nanuma tiko na itatau sa tatau mai vei kemuni. Vakarorogo ga, talairawarawa, ni maroroi Viti, na nomuni itovo, kemuni rairai, ni kauta lesu me ra dau marau era na nomuni itubutubu, eke, era marau na kai Macuata. Yacova na Idia, vata kei na yacova na Idia. Vei kemudou, sega ni marau wale ga na wekaqu na Idia, na Viti kece, na veimatatamata tiko i Viti, era vakavakabulai kemuni. Era na kila na yacamuni yadudua, era na kila na sigileti cava o na dara. Era na sova ira, kaukaua sara, era na kilai kemuni vakamatailalai. Era na vakaraici kemuni tiko. Kemuni, ni cakava na yalo. Ni dou vosa vakabalavu, dou vosa ga vakadodonu. Au nuitaka ni na ciqoma, ni na maroroya na veitataunaki qo. Tekivu nikua, lako yani na gauna ni nomuni qito. Sa vakarautaka vei kemuni na Kalou. Na veisiga mataka. Ni kalougata, ni qaqa. Tou tiko ni itavi mo vakadeitaki kemuni ena nomuni lako qo, ni biubiu kemuni gole yani. Sega ni balavu, sa vaka.